Pini Aro chiklo niphai 26, lakhai 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Japra Langso Tin Bosti along 22 Mondol Congress Committee sai hem kimi kangpu padopon. Candidate Chandra Teron arideng pensi ingpupon. Adunthu Chandra Teron pensi mei charipon. Puthot Borsali Teron ahin pensi alui pachinipon. Laso sai hem kimi kangpu along alui sarpo aman pen kachetongdun lake candidate Satya Teron, Mili Teronpi, Junmili Teronpi, Dimi Rongpipi, Mukut Rongpi, James Rongphar anparta Congress aparty along keklem rapet atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Adunthu candidate aphan kangthum karne asai ta dengpon. Candidate Satya Teron pen kejai ateng ke Congress le hailote Sarupathar MAC constituency arat aphan me lang lapente tovar haihui development anparta Rahul Gandhi kaningje ateng Congress government le charilonglote Article 244A aputhak tame pachundetpo pusi bangso amei along lamchak bitekang. Sarupathar arat aphan pachini abangke lahenlo, athe non jitu MAC kelik along neliphan jongsi nangpahaidet le pulote rat akemang, rat akari, halabangso kepachunji aphan, halabangso kepaplengji aphansi nelining kamatha do, nelining chirot kutsi rat along neli kevang pini.